this is the finale. This is what everything has culminated in. I do like that it shows a very different side. This is quite a dark show, and I appreciate that because it makes it a little bit more gritty, a bit underhanded underbelly, and I like that for most people in the show they're not truly safe, which means we have that high stakes, nervous energy where we don't know who's going to make it and who's not. I hope the dad doesn't make it. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Oh, okay, he's back here. นั่งก่อนสิครับในหัว เดี๋ยวผมให้ช่างประจำตัดผมให้ก่อนก็ได้ ผมเป็นคนใจร้อนก็ต้องหาทางโต้ตอบไอ้เรื่องนั้นเนี่ยผมขอโทษเสียนะครับแสดงว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยเราจะเลิกแล้วต่อกันใช่ไหมครับ I doubt it. ก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ผมอยากจะบอกในหัวอีกอย่างหนึ่งผมยอมถอยให้ในหัวเรื่องประมูลที่ดิน1,000,000,000 What are you ส up โม to? สรกอล์ฟเก่านั้น นี่ใช่เศรษฐนาคนเดิมที่ผมเคยรู้จักปะเนี่ยทำไมวันนี้ใจดีจังเลยครับ Because it might be your last day. ผมมันแก่แล้วครับในหัว อะไรที่ทำให้ผมปวดหัวผมก็อยากจะตัดทิ้งไปให้หมด Yeah, I want to get rid of everything that gives me a headache. คนเราอะอยู่วงการเดียวกันมันต้องช่วยเหลือกัน ไม่งั้นบาปกรรมมันจะตกอยู่คนรอบตัว I really was up to something. ผลกรรมมันจะตกอยู่กับคนโง่เท่านั้นแหละครับ คน Oh. ฉลาด You should have got rid of the dad when you had the chance. But if this is the way he goes out, this is quite disappointing. I was hoping for a better ending for Boss John. ใครที่มันกล้ากับผมก็จะฆ่า Did that include your wife? จะฆ่าแมงสาบมันก็ต้องฆ่าให้ตายทั้งหมด But this is Boss John's fault for being too cocky when he came there. It's very clear something was going to happen. Oh wait! You're in everything. In everything. นี่ทัดเพื่อนเราเองเขาเป็นหมออ่ะเราตามช่วยทำแผลให้แก Genuinely, he's in everything. โทษนะมึง ขอโทษนะครับหมอ ผมไม่รู้จริงๆ ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ มันเป็นอาการหวาดระแวงที่เขาโพสต์ทำมาก Of course, it's paranoia. Look at the boat he's in. แกโอเคปะเนี่ยไหวเปล่า No, he's shot. เจ็บอยู่ใช่ปะ Thanks to you. ช่วงนี้ก็อยากขับตัวเยอะนะจะทำอะไรก็บอกเราทำให้ ไม่เป็นไร เรายังไหวอยู่ เดี๋ยว คนนี้แฟนมึงเหรอ แน่ ชอบสูงยาวขาวดีไซน์โหดแบบนี้ก็ไม่บอก แล้ววันนั้นเนี่ย มึงได้น้องหมิวด้วยใช่ปะ มึงนี่เจ๋งที่กูคิด He never says anything, and all his friends just make these assumptions. วันนี้กู thank you มากเลยเว้ย สบายมาก See, sometimes you don't have to say anything, and people would just guess. ระวังอะไรวะ ห้ามให้ป้ากูรู้เด็ดขาดเลยงั้นกูไม่รับประกันความปลอดภัยนะเว้ย อ้าว ไอสัตว์ นี่มึงพากูมาซวย Yeah, kind of did. โชคดีนะมึง เดี๋ยว มึงพูดจริงไหมเนี่ย กูล้อเล่นไป โอเค He says he's kidding. มีอะไรโทรมา No, he's not. พ่อแกตามฆ่าเรากับมิว ไม่ว่าเราจะฆ่ามือปืนอีกสักกี่คน เขาก็ส่งคนใหม่มาอยู่ดี แกอยากให้เราหนีไปตลอดชีวิตเลยงั้นเหรอ มันต้องมีวิธีอื่นไว้นิโอทำไมแกไม่คิดบ้าง What other way is there? นี่แกกำลังจะฆ่าพ่อเราอ่ะแคร์ความรู้สึกเราบ้างปะ I mean, not about his feelings, about killing the father. ไหนแกบอกไง ว่าแกไม่ได้รักพ่อแก แล้วเขาก็เป็นคนที่ฆ่าแม่แกนะชิน แต่เราก็ไม่อยากให้เขาตายไง I mean,
It is his dad, but whatever. Oh, May. I was like, what's going on here? If she meets in turn, he's going to give her the money. Okay. Good on you, May. I think you might. Swing the bag. มีอะไรอีกไหมเฮ้ยเต๋ออย่ายิงอย่านะครับเต๋ออย่ายิง Oh, what? But he had a weapon. เต๋อมันนี่มันจะปล้นพี่นะเว้ยปล่อยมันไปเถอะก็แค่เด็กติดยาในซอยอะ Tell you what, for an addict, he looks really good. แม่มันก็บ่นว่าลูกฉันเป็นคนดีอีกอะกูจะรับเงินของมึง Okay, she will take ถ้ามึง him. สัญญาว่ามึงจะเป็นคนใหม่ไหนมึงบอกจะเลิกฆ่าคน Didn't kill him. เลิก That ทำอะไร was a แบบ step นี้ in the right เลิกใช้ชีวิต direction. เสี่ยงๆอ่ะมึงทำได้ไหมหยุดพาคนรักไปจากคนอื่นน่ะมึงเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้พลเกิดขึ้นกับกูกับมึงปะมึงเห็นไหม I don't sometimes like that she keeps forgetting that Pon was exactly the same as him. เห็นไหม I wish she would สุดท้ายมึงก็ไม่ได้อยาก remember that as well. มึงแค่รู้สึกผิดเรื่องไอ้พลอย่ามาอ้างว่าหวังดีกูเลย I mean, he clearly will feel guilty about it, but I do think he also cares for her. And he's trying the only way he knows how. He doesn't know any other way. กูเตือนมึงแล้วใช่ไหมว่างานนี้มันไม่ง่ายทำไมมึงไม่ฟังกูอะ Unfortunately, ห people รือ don't มึงอยาก listen to เท่ you. มึงอยากโซโล่เดี่ยวเหรอ แล้วดูดิเป็นไง เกือบตายไหมล่ะมึง ถ้ามึงอุตส่าห์ถอมมาถึงนี่เพื่อด่ากูเนี่ยนะ Of course she did. What did you expect her to do? กูดูแลตัวเองได้ แหมจ้า เก่งจ้า เก่งที่สุด เก่งที่สุดใน3โลกโห นี่ถ้ามึงไม่ได้อีชินช่วยไว้นะ แทนที่กูจะมาเยี่ยมมึงอะป่านนี้กูคงเป็นไหว้มึงหน้าโรงศพแล้วมั้ง What grave? มึงเจ็บมากไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย And she touches it. Of course it's going to hurt. He was shot. มึงลองโดนยิงดูบ้างไหมล่ะ เอาอีห่ากูอุตส่าห์มาเยี่ยมมึงนะเว้ย คนเขาเป็นห่วงแท้ๆ Yeah, you โทร can ขึ้นมา see how อย่า much งเงี้ย there's a relationship between these two, or at least a care. My love. See that? Love. เดี๋ยวนะ It definitely feels like it's two will be free now. Always Shin being the odd one out. But there's still PP. That's a really low cut top. I get that you work out, but it's really low. ในป๊าบจะเลิกแล้วไง ในป๊าบจะเลิกฆ่าคนอ่ะ You lied. ก็ถ้ามันอยู่นิ่งๆ ไม่สมควรมาฆ่ากู กูก็คงจะอยู่เฉยๆแบบที่มึงต้องการ You're lying to your son again. It's very clear you don't care about what your son wants. ไปไหนมาไหนก็เอาคนไปด้วย อย่าอินดี้ให้มันมากนะไอ้สกอร์มันก็หายหัวไปคนหนึ่งแล้วกลัวว่าเจอมันอีกทีมันจะกลายเป็นศพไปแล้ว You're not afraid. You don't care. You'll just put someone else in his position. ส่งของเหรอ He got a job really quickly. ส่งยาปะเนี่ย มียุ่งแล้วไง พี่บอกผมเองไม่ใช่เหรอ ไม่ทำอาชีพเหมือนชาวบ้านเขาบ้างอะนี่ไง ดีแล้ว ดีสำหรับมึงอะทำแล้วมึงได้ กูไม่ได้อะไรซะหน่อย
But what is exactly แต่ going ถ้า on ไม่ใช่เพ between ราะพี่ these พูด two? อะผมไม่เปลี่ยนนะงั้นทีเนี้ยพี่ยอมรับเงินผมไปผ่าตัดยัง I guess he's trying to show her, look, I can change, I'm trying to help you. ก็ได้ เดี๋ยวกูค่อยคืนแล้วกัน จะได้นัดหมอเร็วๆนี้ด้วย She's also gonna need someone to look after her. I can just ไป imagine เป็น how เพื่อนกูได้ไหมล่ะ uncomfortable and painful it probably would be for her. พูดจริงว่า ตื่นมาเห็นคนเฝ้าอยู่ บางทีคงทำให้หายกลัวขึ้นบ้าง Maybe it is a start for something for these two. ให้ผมไปส่งไหม เล็กไปปะเนี่ย เล็ก Better find out. ใส่ได้ปะเนี่ย ใส่เป็นไหมน่ะ ซื้อหมวกให้มันใส่ง่ายๆหน่อยได้ปะ It's also nice to see Jenny in a serious role because we're used to her being having a lot of humor and laughter and making people laugh, and to see her in a role like this is quite nice. เบาๆนะมึง โอ๊ย โอ้โหเสียชินขอบคุณนะคะ Even yeah, there's the gun. เฮ้ยเดี๋ยวนี้พกปืนแล้วว่า Don't forget she's nimble fingered. จะไปมาเฟียเต็มตัวแล้ว Also, don't point a gun at someone. มึงใช้ปืนเป็นปะเนี่ย เดี๋ยวกูสอน เดี๋ยว ให้ เอามาไง เอ้า แกยังชอบมือลั่นอยู่ด้วย เดี๋ยวให้โดนไอ้นีโออีกอะแกดูแลคนเดียวนะ มึงเป็นอะไรวะเนี่ย He's saying จะด่าว่า goodbye. อะไรอีกอะ That's what he's trying to say. ไม่ได้ดราม่าแค่เข้าใจ เข้าใจอะไร Say it. ก็เข้าใจว่า ยังไงเราก็ไม่ทำเป็นส่วนหนึ่งของพวกแกสองคนได้ไง He's also realized it's these two, and he will always be the odd one out. And though he loves to have freedom, ว่าไงชิน แกรักหมิวใช่ปะ รัก and she loves you. She said it. แกรักเราปะ Not like that. รัก รักแบบไหนอะ ก็รักแบบที่รักอีหมิวนั่นแหละ I feel like the love for her is different. รักเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน He loves him, but it's a very different way. รักแม่งที่พวกเราผ่านเรื่องดีๆด้วยกัน เรื่องเฮี้ยๆด้วยกัน รักทั้งสองคนน่ะเท่ากัน พร้อมกัน You can love more than one person. ได้ปะวะ Yeah, this is just the actors right now. แล้วมึงจะเอาไงต่อวะ จริงๆแผนกูคือจะไปซื้อร้านมิเกียต่ออะกูอยากมีร้านริมทะเลเล็กๆ หรือไม่ก็รีสอร์ท วันๆไม่ต้องทำอะไรมาก ออกไปว่ายน้ำพายเรือ แล้วก็กลับมาดูธุรกิจของกู Then come back to run a business. แค่นี้ก็ชิลเลยเชีย So he wants to have that little bit of freedom until he อย่าหา truly ว่ากู has มาขัด to ความ settle ฝันเลย down. นะ ถ้ามึงกลับไปตอนเนี้ยเดี๋ยวหัวจอนเขาฆ่ามึงแน่ Oh, he's dead. มึงอุตส่าห์หนีมาจากเสียธนาเขาได้แล้วนะเว้ย ห้ามกลับไปตายแล้วนะมึง He can't go back. He's not there. ถ้าพวกนั้นไม่อยู่อะนะ พวกเราคงได้กลับไปที่นั่นละ There's also มึ someone งจะ there ได้ช่วยทำบาปกูด้วยไง for Shin. ได้ดิ เดี๋ยวกูเนี่ยนะ จะเป็นเจ้าของบาร์ที่ไม่กล้ามีแขกคนไหนเลื้อนใส่เลย กูคิดไม่ออกเลยว่าใครจะเลื้อนใส่มึงอะ เออ น่ากลัวชิบหาย
แต่มันก็คงได้แค่คิดอะเนาะสุดท้ายแล้วแม่ก็กลับไปไม่ได้จริง Why are you taking so long to tell them? จริงๆ พวกแกจะกลับไปก็ได้นะ Here we go. เพราะว่าในหัวจรตายแล้วอะ This is gonna frighten them, though, because of the dad. เราเพิ่งรู้เรื่องนี้จากลูกน้องป้า เขาเข้าใจว่าวันที่นีโอไปรอบยิงเขาอะเป็นฝีมือในหัวจร เขาก็เลยนั่นแหละ You do realize you're an accomplice because you do know. You're complicit because you แล้วถ้า know พ่อ what แก went รู้ on. ความจริงว่าเราเป็นคนทำอะเขาจะไม่เอาคืนเราหรอวะ Mm-hmm. เขาไม่รู้หรอก มีแค่พวกเราที่รู้อะ But what if you let the truth slip out? ถ้าไม่มีใครไป Or บ he อก finds that picture? พวกแกก็รอด ชิน Go on here, him. คุณชินอย่าบอกนะว่า คุณชินร่วมมือกับมันอะคุณชินจะฆ่าผมเหรอ ใจเย็นๆไม่มีใครฆ่าใครทั้งนั้นน่ะแต่นายต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ How are you going to pay him off? Because he'll ห้าม blackmail ปากเด็ด you. ขาด นี่คุณชินอย่าบอกนะว่า เรื่องทั้งหมดเป็นแผนของคุณชินอะ ไม่ใช่ ฟังก่อนนะ ๆ จะรอดไหมเนี่ยมึง กูว่าฆ่าปิดปากซะดีกว่ามั้ง Right? Kill people already. ก่อน I would not survive in this type of world. They would have taken me out a จะ long ไม่มีใคร time ฆ่า ago. ใครทั้งนั้นน่ะถ้านายไม่เอาเรื่องนี้บอกป้า But how? Because Nice if he a lets lot. it slip or he blackmails แถมฉันจะให้ you. เงินนายหนีไปไกลๆด้วยนะ See, I'll give you money. จะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามาเลย Tell me how โอ้ much? โหมึง All of your รวย money. มาจากไหนวะเนี่ย All of your บ้านเสีย money. มาแต่ไกลเลยนะมึงอ่ะโอ้โห อีกอย่างนะ ถึงนายกลับไปหาป้า คิดว่าเขาจะปล่อยนายไว้เหรอ True, you have been gone a while. ที่มีคนหลอกล่อให้เขาไปโดนยิงวันนั้น ก็เฮี้ยเนี่ยบังคับผมอะ คิดว่าเขาจะฟังนายไหม ได้ เดี๋ยวกูจะทำให้มันรู้ว่ามันทำงานกับกู No แล้ว escape. เข้าได้ ออกไม่ได้ มีแต่ตายเท่านั้น I feel like this is foreshadowing for the ได้ dad. ครับเสีย Is she gonna wake up and he's dead? And I feel like her is gonna die and May's gonna take the dad out. But maybe but she would take a long time to heal. เห็นจองคิวไว้ตั้งนานแล้ว ได้ผ่าสักทีเนาะ พอดีเพิ่งเก็บเงินได้อะค่ะ แล้ววันนี้หนูมีคนมาด้วยหรือเปล่าจ๊ะ เห็นผู้ช่วยหมอบอกว่าคราวที่แล้วหนูพาแฟนมาด้วย หนูมาคนเดียวค่ะ แต่เดี๋ยวเขาคงตามมาตอนเสร็จอะค่ะ หนูมั่นใจแล้วนะ มั่นใจค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหมอจะทำให้หลับนะคะ ตื่นขึ้นมาหนูจะได้เป็นคนใหม่เนาะ Here we go. I wonder what it was like for Jenny, like doing this role and these emotions and this process of going through it. Well, he wouldn't be allowed in the room, so I don't know if that was he's like an angel of him saying goodbye to her. I did say that no one's truly safe in this show. And there's a white light around him. Look, he's about to be shot. Here we go.
เรียบร้อย What แล้ a วครับ way เสี for ย him to go out. Do you know what would be great if someone shot him in the back? And she's about to come out of recovery and he's dead. They allowed his build up of the character for then this to happen, so I was right that he was going to die all along. I wonder how long it's been since he passed. อ้าวเอาผ้ามาเย็บเหรอ รอนานหน่อยนะ ช่วงนี้ยายเนี่ยเย็บช้าหน่อย เปล่าค่ะ คือพอดีหนูมาหายาย คือหนูเป็นเพื่อนของเต๋อนะคะ I like that they're showing that she can wear what she wants now. She has that courage and that freedom. เต๋อก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง ตอนงานศพทำไมหนูไม่มาล่ะ She was in surgery. Oh, well, sorry, she was healing. พอดีช่วงงานศพหนูไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ หนูก็เลยไม่ได้มาร่วมงานเต๋อ The grandmother looks so ค sad. งเหงา ไม่มีใครมางานศพมันเลย ไอพี่ Yeah, I พู feel like that's gonna happen to mine. ก็ไม่รู้หายไปไหน ยายก็เห็นว่าไม่มีใคร สวดคืนเดียวยายก็เลยเผา I'm actually really sad about her. จนปัจเนี้ยคนที่ยิงมัน Oh, she'll find จับ him. ไม่ได้เลย She'll take care of them. ไม่รู้ไปมีเรื่องกับใคร ยายก็ไม่รู้ มันเคยบอกเหมือนกันว่ามันมีแฟนแล้ว ยายเห็นมันมีความสุข ยายก็ดีใจนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะไปเร็วขนาดนี้ There was just no way he was going to escape. As much as we were hoping, or I was hoping. I'm สัญญากับพี่พลไว้แล้วว่าถ้าพี่พลเขาเป็นอะไรไปอ่ะ ผมจะเป็นคนดูแลพี่เอง They were just starting to have a connection strong enough for something else. มันจะยาวนานจนมึงอยากจะตายเลยนะ Right. Okay. ป้าพูดเหมือนจะไปบวชเลย กูก็แค่สอนสัจธรรมชีวิตให้มึง This man. This. มึงยัง This ต้องเรียน man. รู้อะไรอีกเยอะคนที่ผ่านอะไรมามากมายอย่างกู Killed a lot of people too. อยู่กับความสูญเสีย ถูกหักหลัง ถูกโกง I can't tell if he's warning his son. Oh wait, yeah, because that guy told him ก่อน about กูจะมีทุกวันนี้ it, มึง didn't ก็ he? รู้ว่ากูต้องผ่านอะไรมาบ้าง มึงจำไว้นะไอ้ชิน ตอนนี้มึงคือคนที่กูรักและไว้ใจที่สุดในโลก Oh, I feel like this is him warning you. มึงอย่าทำให้กูต้องผิดหวัง เหมือนกับคนอื่นในชีวิตกู Please tell me we are going to get the revelation about the mother at the end. Like, he's going to say something. ป้า I locked him in, so he's going after these กู two. หวังว่ากูคงไม่ต้องหนีนะมึง Yeah, you. กูจะได้นอน No, you're about to be สบายๆ captured. ทีนึงไม่ใช่อาจต้องระแวงตื่นขึ้นมาตลอดว่าจะมีใครมาฆ่าหลอนชิบหาย จ้าพ่อคุณ มึงก็อย่าเผลอไปนอนกับเมียพวกเจ้าพ่อพวกเสียคนไหนเขาก็แล้วกัน รอบนี้ไม่มีกูไอชินช่วยแล้วนะเว้ย เออ รู้แล้ว ป้า
You better find a way to smash this window. เอาเฮ้ย ไอชินโทรมาว่ะมึง มันลืมอะไรเปล่าลองเช็คดูดิ No, but he's trying to warn you. ฮัลโหลไอชิน หมิวหนีไปเร็ว หนีอะไรวะ มึงอย่าขยับเลยพวกมึงอย่าขยับเลยวางปืนลง I don't know. I don't know what that thinks. Like, if Shin would ever forgive him, like he's gonna like Shin could easily say, "I will never forgive you, and I will make you pay." And she tries to run. Where are you going? เดี๋ยววันนี้เสียจะพาพวกมึงกลับบ้านเก่าเอง They're not going to die. กูไม่เคยต้องตามล่าใครนานขนาดนี้เลยนะ เต็มที่ก็วัน2 วันแล้วกูก็ส่งลูกน้องไปเก็บคนนี้กำนันโป๊ะไม่ยอมขายที่ดินให้กู So you killed him because he wouldn't sell you his land. So you're just killing people for no reason. It shows just his evilness. ส่วนคนนี้เป็นทนาย เสือกว่าความให้กูแพ้เสียเงินไปตั้งหลาย So you ล้าน killed the lawyer. หนีไปเป็นอาทิตย์เลยนะ สุดท้ายไปเจออยู่ที่ชายแดนแล้วก็เป็นอย่างที่เห็น But how was no one figuring out all these deaths? I know he probably controls some of the police, but แต่คนนี้พวกมึงรู้จักแล้วนี่ เคยเจอแล้วใช่ไหม งั้นกูก็ไม่ต้องเล่านะ ข้ามไป มึงปล่อยผู้หญิงไปเถอะเขาไม่เกี่ยว กูนี่แหละ ที่มึงคนไปยิงมึงเองเพราะมึงส่งลูกน้องมาฆ่าพี่กู อ๋อ มึงเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้นี่เองเนี่ย he's not gonna let her ไอ้ชิน go. มันชอบมึง He's not a nice person. นี่กูถามพวกมึงจริงๆนะ พวกมึงทำยังไงไอ้ชินมันถึงได้ยอมเชื่อมึง Gave จ him นมัน freedom. กล้าหักหลังกู พวกกูอะไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เพราะมันมีพ่อแบบมึงนี่แหละ มันเลยต้องเป็นแบบเนี้ย Not wrong. It's because of you. But I'm guessing we'll get the mob stuff now. กลับมาคราวนี้นี่ไอ้ชินมันเข้มแข็งขึ้นเยอะเลยนะ มันไม่หยอดแย่แถมมันยังทำงานให้กูด้วย But he would never forgive you if you killed them. ป้าปล่อยเพื่อนผมไปเถอะนะ ผมยอมทำตามป้าสั่งทุกอย่างแล้วไง He doesn't care. นะป้า ลูกน้องกูหักหลังกู กูยังไม่เสียใจเท่าลูกของกูทำกู มึงยอมช่วยคนที่จะฆ่าพ่อมึง Technically, he helped you as well and got him ถาม shot. จริงๆมึงรักกูบ้างไหมมึงไม่รักกูเลยเหรอ ฮะ You're switching this around now. You're the victim, apparently. ตอนนี้ป้าฆ่าแม่ไม่อยากแต่งงานใหม่อ่ะป้าเลยคิดถึงใจผมมากป่ะ เพราะแบบนี้ใช่ไหม So he admits it. He's admitted he killed her then. ผมไม่เคยอยากให้ป้าตาย But ผมแค่อยากให้ป้ารับผิดชอบความผิด now, obviously, we'll get into the crux of it, if he's going to admit it. But he kind of didn't hide that part there, where he was just more or less, oh, because I killed your mother, you're going to help them to kill me, as if... What? It's such a weird turnabout. He's such... I'm the victim in this situation, poor me, poor me. But let me show you everyone I've killed in the process, and why I killed them. But let me also insult my son, and because I killed the mother, if he did, let's see, but... It's just a weird thing that he tried to turn that around. He was like, because I did this, you're going to help them kill me? ตัวเองอะป้าปล่อยให้เงิน ให้อำนาจทำให้ป้าทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งฆ่าคนที่ป้ารักป้าไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ แล้วถ้ามึงไม่ท Yeah, he's given him an ultimatum.
ชิน ชิน He's gonna say, choose me. ไอ้ปัญหาทุกอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นก็เพราะเรา I mean, he's not เรา going. นะชิน Turn it on your dad. Shoot. Let's see if it's loaded. มึงยิงกูเลยชิน กูรู้ว่ามึงรักนีโอ แล้วมึงก็ไม่มีทางรักกูมากกว่าไอ้นีโอมันด้วย มึงหุบปากได้ปะวะมิว เอาปาก She's trying to protect you, and you're trying to protect อย่า her. ทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปกว่านี้ได้ปะวะ ชิน แกหันปืนไปทางเรา มึงเป็นเพื่อนกูมาชิน มึงไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนี้นะ แกฟังเรานะชินกูขอร้อง ชินมึงอย่าเชื่อมันขอไม่ชิน She and stop the dad. ตันปากมันดิวะ มึงนั่นแหละ ชินแกฟังเรานะเว้ย ชิน กูไม่มีเชี่ยอะไรจะเสียแล้วมึงยิงกูเลยชินมึงยิงกูเลย มึงมันอ่อนแอเหมือนแม่มึง So then you go insulting his mom. งั้นป้าก็ฆ่าผมไปพร้อมเพื่อนผมเลย ผมไม่อยากอยู่ให้ป้าผิดหวังอีกต่อไปแล้ว Even through this, about the disappointment, oh, มึง with คิดว่ากูไม่ parents. กล้า And... เลยชิน ฮะกับคนที่ป้ารักก็เป็น10 ปีป้ายังกล้าฆ่าได้เลย I don't think he ever loved your mother. กับไอ้ลูกเร็วๆคนนึงใครป้าจะไม่กล้า ไอ้ชิน Come on, May. There we go. And she's a good shot, remember? Mm-hmm. Did you really think she was gonna let this go? I have to give it to this actor. He did such a good job in making us dislike him, and the fact that they just made him bad. He wasn't redeemable. See how they're together still? The thing about me is, she's not a bad person, but there comes a point where things just become too much that you can't let it go. Like she was just finding happiness again. จะชื่นชมอีกนานไหมฮะ เปิดร้านที่ทันหรอก มึงใจเย็นดิวะ นี่ความภาคภูมิใจของกูเลยนะเว้ย He did say he wanted to open it up, yeah, his dream. แถมยังเป็น And they don't have to run. เหรอ แล้วกูอ่ะ ไม่คิดจะให้เครดิตกันหน่อยหรือไง เครดิตอะไรวะ อ้าว ก็เครดิตที่ And maybe she พามึง can หนีมาที่ rebuild นี่ her ไง relationship with her mother and เคร things ดิต can ที่ be ช่วยชีวิต different. มึง เครดิตที่พามึงมารู้จักพี่เกียร์เจ้าของร้าน แล้วมึงก็มาซื้อร้านนี้ไง โอ้โห นี่มึงทำงานกรมทรัพย์สินทางปัญญาเหรอ ทวงเครดิตเก่งจัง ทำไมกูจะทวงไม่ได้ อ้าว อ่ะ มึงต้องการอะไร These two are always going to argue แปะ like วันนี้ this. เลยไหม ดีกูเอาใหญ่กว่าชื่อร้าน กู อ่ะ ประชด ก็กูจะเอาอ่ะ มึงเสนอกูเองนะ เอาแบบว่าหมิว เอาใหญ่กว่าทีเฮิร์ตด้วย แล้วแต่มึงเลยแล้วกัน โอ้โห โอ้โห มึง แต่งเต็มเวอร์โคตรให้เกียรติเจ้าของร้านอย่างกูเลยเนาะ ก็ไม่เต็มขนาดนั้นปะพอดีเรามาคุยธุระเรื่องงานที่นี่ด้วยอะก็เลยใส่สูตรนิดนึง แล้วไงครับเนี่ย What is your บ้าน business? ซื้อทั้งเกาะเลยหรือเปล่าเกินไป ก็แค่อยากมีที่ให้กลับมาได้บ่อยๆอะก็เลยกะจะซื้อบ้านที่สักหลังหนึ่ง A dilapidated house that จ they were ริง in. ๆอะแกมาพักกับพวกเราก็ได้นะเว้ย ที่นี่ก็เหมือนบ้านแก เหมือนร้านแกเหมือนกัน He wants them
have their time. ดีครับ โหร้านนี้บรรยากาศดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ก่อนน่ะผมชอบหลอกนักท่องเที่ยวมานั่งร้านนี้บ่อยๆเรามาโคกันได้นะ ผมคิดไม่กี่เปอร์เซ็นต์ No, my commission นี่ isn't พี that. พีจำได้ใช่ปะเราเรียกมาช่วยงานอะ I ใช่ bet you ครับ called him for the ช่วยทั้งเรื่อง business. ธุรกิจ แล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยครับ He สาย literally ตา just เจ้า said we พ่ have อ sex. อะน่ากลัวอ่างั้นเดี๋ยวผมขอเข้าน้ำก่อนนะครับ นั่นแน่ อะไร ยังไง อะไรยังไงอะไร เมื่อไหร่เมื่อไหร่ Yeah. ไม่ You know exactly what they mean. พูดไปเลยนะ ลูกน้องไงจ้างทำงาน Mm-hmm. เดือนที่แล้วมั้ง เออ Just for work. จ้างมาทำงาน แซวเก่งเลย But this felt like the layout that would happen with them. คืนนั้นเราก็ขำเนาะ Oh, and then takes the glass. I like this ending. For me, as the show went along, it got better. I really liked the last two episodes a lot, actually. The death I'm saddest about is Terse, which is so strange. There was a lot of messaging about the three of them, they will always be there for one another, they will always love one another, and they are a three. But you got the sense quite a bit in this episode that it was highlighting more that Shin needed to step away from it and find his own happiness. That's an extension from them. And we have that with PP. Even if he won't admit it now, it gave us that kind of open-ending idea that there could be something between them a bit more. And I like that dynamics because I just felt with the three of them in that certain way didn't work because one was always left out, and you could see Miu and Neo having a stronger bond in that terms. But the love they have for one another, the care they have for one another, you see it. May was great. It was clear once Ter died that she was going to take out the dad, and we got a lot of loose ends taken care of so that they could live their lives, taking out Boss John. Now, I don't like the way he was taken out, but it makes sense because the shock value would be such a big mafia man being taken out like that. But what I never got was taking pictures as evidence to say, these are the people I took out. The trail, he must have been paying off police left and right, the dad. But it really did show that he didn't care. And I really wasn't for him all of a sudden being the victim. You know, I kill all these people, but poor me, you don't understand what I've been through. And he more or less admitted he killed the mother. And he did not care. Like 1 ounce. He did not care that she died. He tried to turn it around and he was the victim. But I don't understand why Score went back. But why? Like, ridiculous of you. You really think he wouldn't kill you? The only reason he didn't kill his son was, honestly, I think mainly because he was male. I feel like if Shin had been female, he would have killed her. Because about the whole running the business, and there was a lot of misogyny throughout this show. I do wish we had got Miu's mother. If Miu's mother had been there, it would have been quite nice to see if they could reconcile things that had gone on. But they did type a lot of loose ends. I quite like the last episode. Especially because the dad never felt guilty about what he did. It was always kind of, well, this happened, and this happened. But in the end, look who took him out. And it was a good show. As it went along, like I will be honest, I can hold my hands up and say I didn't like Neo at all for quite a long time. And then rewatching episode 4 made me actually appreciate his character a lot more and how much he did actually care for Shin. And all three of them cared for one another. That I actually grew to like his character by the end of it. I think, I don't know, do you know what it is? I'm trying to figure, whose was your favourite character? I'd love to know who everyone's favourite characters
were, and were there any scenes that you really liked? What got you hooked on this show? Did you think there was room for improvement in certain areas of it? But I definitely did grow to like the show as by the end. I'm trying to figure, because I like certain characters with different elements, so I'm trying to figure out who would be my favorite. Because I grew to really like her at the end, but I really like May. I like Mew. I grew to like Neo, Shin. Um, so that's why it's difficult, because I think in the end I got a little like PP. I liked as well. Little bits about them were really nice. But what happened to all the hitmen? Did they just go and find other jobs? And I'm curious about how much time had passed by the end. That they go why, and I really appreciate the ending, which is they got their freedom. There was a lot of messaging as well about choosing who you want to choose. Like I said, I don't think there's anything wrong with being in a throuple or an open relationship or multi relationships, whatever makes you happy. And as they said, as long as you're not hurting someone, that's very important. But also, the issue with Shin in terms of his sexuality, they did start to highlight it more and more that it was just men that he liked. As much as he had that connection with Mew, and it was her, she did make the point when they were being shot that you love Neo more than you love me. He loved Neo to the point that he wanted him to be happy, which included Mew, but he could see that their love for one another was definitely, I felt, stronger. And he's now finding his happiness, or maybe with PP, but they still have that bond. They still have those memories. They still have a closeness where they can always be there for one another. And that I really appreciate. And I think I think this was a quite a strong final episode. Thank you for watching.